Roslyn adum sauksinne. Ai dadana pambado tawjarage ipamda chacharage haibane. Kaino bam nang khalisiwa. Ai su lale soikre haidedana. Ai ke daw haibano. Se saurano ba. Ai matungda tawraroiba. Bam di maram mokpini nusibana. Roslyn mapuroibada suktoktuna yengi. Dadagido aingonda theminine. Ngarangda muktoiba. Aina wakal phathabagi pharabane. Kanagumba nupi atopa ma oiramadine. Ngarangna mapam yorani. Poirengan basu magi nupi wakal laibini khangi. Bam, ai su khangeba. Aduna bu nang laurini. Aigi nupi gya laibi mapuroiba ningbini. Aigi na thawai. Changsinduna Roslyn bu kolli. Roslyn poirena kolakpaduda makhutuna tapna lauthui. Aduga sor sang na hondoklaga mapuroibada nushine yengjay. Dada, yumgi nupi phange phaloi haibase. Maga laiminariba mapuroibadugi makha pole. Nupiduna yam langba pambi. Matamgi irangda fana yawba oirabasu. Yum kainaba sinbi nupi oiramasu. Magi mapuroibaduna thina ngangba chaibagi mahutta. Magi nupidubu phajaba wahi watana nutigi khara khara haibiba ngangbiba tarabadine. Magi nupido adugumba lambida magi apambada chatpa khak ngamoyi. Poirengan ba Roslyn gi mamit anida yengi. Bam, aise kayada laibak phakraba nang boigi oina phangjabase. Nangna wakhal laibi oibana. Aina ngauringi matamda wahai ama fo haidraga aina ngaudrakanda koithoktuna nganglido. Ai loina gyan tai. Bam, ai am lankhre. Ai matungda amuk hana yu thaaroye. Roslyn mapuroibana gyan tana mahaki apamba khangna khumakpaduda haraujarami maithongdasu momonoi. Dada, karigumba aina ngarang dadana yu thaaga laena. Ai dadagi mafamda thina ngangaga yumse thadoktuna chatkibadi yai. Adubu aina adumbado tawradi mayamna kay hainakhine. Adugisu mathakta aikhoigi imungda lainariba nusibagi marise tatkibasu yaye. Bam, dada, yumgi nupa fahange fahaloi haibase aikhoigi khutta laibani. Aduga imung ado ingna chikna laihange nungaihange wahange haiba pumnabak nupina ngambani. Hauziki matamda mapuroiba lairabi mawamana atopa nupa amada yun panbagi chatnabise toirakli. Masi karigi oine magi nupadunane nupidubu nusiba walakpadagi nupidubu senaba walakpadagini. Aduga amana nupi lairaba nupa amana atopa nupi ama yiningba phauribasi. Nupiduna apamba pukni khangdokpa ngamdabana asigumba mayamse thoklibane. Poirenganba magi nupigi wahai singdu taraga mathanta ikaiba phaurakli. Bam, aise yam phataba haibado oirabra. Roslyn mamonokna khumai. Dada, phatte haiba nati. Yum palaba nupa nupi anigi lainariba marida supnatagi laiminabadu khakta nati. Laiminariba anidugi wakhalda achumba afaba amadi fataba lambi anisigi marakta karamba lambida chatpa haibado wakhal taminabaduni maru oiribadi. Poirenganba Roslyn gi makhut anidu pairaga. Bam, ai nangna pamdaba kaisu tawraroye. Nang yumse thadoktunadi chatkino. Nangna chatkrabadi ai ithanta kamaina layo haibano. Ai nangudana laiba ngamoye. Roslyn mapuroibana pakhatjaba nusijabadu uraga nokfe tawrai. Dada, ai kaisu chatloye. Sirabasu mafamsida siganiye. Ai dadabu thadoaga mikup ama faw chatloye. Roslyn bu chetna kolli. Phamungda tumduna lairiba ngang adu kapai. Kolamba anidu sasat handoknai. Roslyn machagi manakta chensilli. Poirenganba magi nupigi matungda tamna inarai. Roslyn na angangdu themba uraga momonoi. Dada, thadoise school phawdu thinbiramo. Ai thengani. Poirei pung amuk yengi. Haima, adoi angangduna kaida mu chatkraba. Thadoi mabokna school gi uniform du setpiraga puthorai. Pabo thenge lamjing bana ngairamani ba ai thinbiro. Poirenganba machanupigi mamaida nusina sii. Ichana lamjing ba khanbasidi khalida ko. Lao lao pabung thinbirage. Thadoisu mapabungda noksilai. Pabo lamjing bado yam phaye khangbra. Moi pabung laagane aikhoida lakke haibane. Hoi hoi lao thengani.
Thadoisu mapabungna school fok thinbirai. Somda lamjingbasu mapabung chingkhaigi manakta changai. Pabung machagi nusiba chimbaldagi pabung haina kaubudu taraga chingkhai momonokna khumai. Haune ichabu kai hainingge school bela ani loishinba loiraba. Lamjingba mapagi makhut pairai. Pabung ai ngasi di school band da chatlaroye pabungna thinbiyo. Aduna kaigino thoiba. Pabung thadoi hoigidine mapaga mamaga na adum thilaingo ado ngasi di aisu pabungna thinbiyo. Chingkai machabu nushine konsilli. Hoi thindoga loiredana. Lao pabung thinbirage. Lamjingbadu harauna mapagi makhwangda konsilli. Aya aseng boiro pabu. Chingkai momonokna machagi makokta nanthabi. Aduga imung lomda onsillaga. Thoi ai lamjingbase school fok thinbiruge. Soni prap thoglai. Tamcha kaidorage school ben la aroi haibro. Lamjingba mamagi manakta amu changai. Mama adugi nateba aina thinbiyu haibaine thadoi hoidi adum thileeba. Soni tumina ngahak lei aduga machada nushine yengi. Hoi thilalo horen ngausinaba yade ko. Lamjingbasu harauna khumai. Hoi mama. Asumna lamjingbasu mapabungna school gi gate fok thinjilai. Classroom hek changakpaga lamjingba thadoi gi manakta hana changai. Thadoi aya lamjingba nang asi kai gi thengai ino. Lamjingba harauna momonoksilai. Thadoi ai ngasi akhoi pauna thilae. Lamjingba gi haraubada thadoi su yaure. Aya asing baira yam harawe. Adudi akhoi pabung hoiga punna khangnaba yaraniye. Makhoi ani wari sanaringai oza nupi ama changai. Student mayamdu loina lepkhatli. Ozada wispiraba tungda makhoi mayamdu loina famthare. Ozaduna satrasingduda yengduna hairei. Nakhoigi literary mitse that 5 ta tawrani ko. Kana isai sakni jagoi saire loina yawi ko. Yawgadaba singdo maming hairao. Mathang sum hainarei. Lamjingbaga thadoi gadi tumina lai. Thadoi lamjingba nuini di jagoi sagadawni ko. Thadoi lamjingbada sat yengai. Lamjingbasu thadoi de yengai. Aduga thadoi tapna. Miss hairoye. Haini aina tambidoine. Asumna makhoigi ozaduna thadoi ga lamjingbagasu khamba thoibi jagoi sanaba oza ama kauduna tamhalli. Haujikti chingkaisu mayamna sakhangnaba haibadu oirakle. Mahakna fana fatraba thabak tawrurabasu haujikti mahakna lanai hom kayada mateng pangli. Tasengna magi leizaba pumba mayamgi khanduna hotnari. Numidangi matamni mayamdu tumba changnare. Thadoisu mamagi manakta changai. Mama aiga lamjingbagane akhoi misnane khamba thoibi jagoi sahanena school da tamiba. Rosin yamgakna yengai. Ichaba ichana thoibi saradi hena fazarani ye. Moirangi thoibi dagine ichana hena fazarani. Adubu kai numitano. Hayengi mathangdo ado mama migisu mama mapa loina invite tawe. Ada mama ga pabunga supiree. Aigi bekta yawe. Aigi jagoi yengba laktaba yaroi ko. Ichagi jagoi bu mama ga pabunga na kaigi yengoi doino. Punna nganta na chatla loire. Thengi se thoibi. Bobok su tumambani tumtho uro. Mama su pabung da hairake ko. Thadoi harauna mama da nokfe tawrai. Somda lamjingbasu mapagi manakta changai. Pabung haune ichabu tumningdribo. Chingkai masabu nungshina konsillaga manakta phamhalli. Tummadoine pabung. Ado pabung ai thadoiga punna jagoi sadoine. Mamaga pabunga punna yengba lauko. Ichabu jagoi saba haibrane. Haiteba pabung ado akhoi misna tambirine. Chingkai noklaga ichagi jagoi yengba taredana. Lao thengani tumthoklaro. Chingkai lamjingbabu makut samduna puraga famungda tumhankre.
Asumna nongmadagi machana jagoi sagadaba numittu yauragli. Lamjingba loire ayuksida langbada koichen chendana. Mama loidribo pabung loidribo thenge haibane. Soni loisana khumai. Loire masina pakhatpasina nangni haibane minangbo. Mama akhoi miss nangana la u haye. Aduine horen ke ni hayeba. Soni machanu pabu nushina amuk yengi. Horen ke naba mayamse imana loina puri bane. Nangi horen gi jagoi gi dress sisune mama na loin puri ne. Lamjingba mama de yengai. Mama dress di akhoi miss na pini haidudi. Soni su momo nokli. Ichama thantani mingonda gi waira ga setpa yaroina ne. Pabung na ngarang ne ahan baloi lairurabane. Hainari ngai chingkai su thoglai. Loira ba thoiba pabung di loire he. Hoi pabung loire. Ado mama sigumba dress ya thadoi ki su ahan ba lairamgadra. Lairamgani ye lao. Thengani chanaba tawrasi. Lamjingba chatlambadagi chaplepi. Aduga imungda prap chensinkre. Boba aigi jagoi yengba chasi haraga tanleye. Boba nangai bu nusidabra. Lata masubu yengduna nofet tawna khumai. Ye isubu karigi nusiroidoino. Isu di pumnamakdagi heliba sanane. Bobok se ngasi laigi kari kharakat ke haiduna han haidu ure. Adunane isu sauba yade ko. Horen halaaga ne bobok ki mangda sida amuk saro ko. Hoi bobok ado ai chatlukige. Chatluro. Isu na jagoi sabada ne soida ngamdaba mai pakpo oizaro ko. Asumna lamjingba mamaga mapabunga punna school tamna lai. Getu changakpada oza singna chingkhaibu ubada aduki matik respect tawrai. Sargi charo lamjingba se chingkhai mamono i. Hoi sir mane. Sir aikhoi di hana su khangudre. Sir yani somda oina langsingbiro. Hoi. Chingkhai na changakpada manakta lairamliba mayamdu hagolai. Aduga mayamdu mamono i. Kharana khutso i. Chingkhai oza amada tamna hangai. Kaigino sir ai changakpada mayamna hagolisiba adumai tawbino hayo. Aidi kaisu laiba mi natiye. Azadu momonok na khumai. Sir mayamna sirbu khangdaba laite. Iramdamsida lairiba officer kayadagi sir na hena mama laina launaribane. Sir na iramdamsigidamak honariba mayamse mipung kudingna hainariba sonaribane. Chingkhai haifam tawfam khangde. Aina pamjarubagi mayamgi mafamda ngamjaba mateng kharata orasu pangjabane. Masida mayamna aibu nusibiba penbibana heli. Wari kaya sanaduna fammi. Somda sonidi masagi dress set fam ke famduda machabu senari. Somda thadoi prok chae. Thenge nangaroi sinabu loire. Mama ai sarok toine. Mina ngana sasi hairaga horena muk thengadi aikhoi misna chaini haibane. Roslyn su icham chamba midi natabanina. Tazob chatpa yapote khana yam chamna keri. Hoi loire laage nangni se tapna chasi. Aikhoi pabungna kaida mu chatkrage. Poirei su prap thoglai. Lae bobok ti loi khraba. Thadoi machinga tumthoktana sumangda lepi. Thenge haibane mi loi horamani lamjingbu hoidi ngana la amdoine. Roslyn macha apikpadu mimida sinarami. Aduga poirei Roslyn thaba thadoi makhoi punna school tamna lai. Makhoi gi gari khambaga kumthara iba Scott mayamdusu uvada function gi la iba parents mayamdu makhoi de yengai. Scott singdu khara amana mapanda laihawi. Aduga ama anina poirei gi matung inaduna changai. Mayam famliba adugi mamangda principal duna kauduna famhalli. Poirei tilliba miyamduda thoini yengsilude. Chingkhai side famlibadu usilude. Chingkhai su adu mangai. Maga thangnariba ama ani natana atopa mi thoini yenglude. Manungdana lamjingbaga thadoirasu moigi oza singduna pusillaga dress hongi. Ngayak leiraga function su horai. Mayam angang singdu mathang jagoi saba isai sakpa tauri.
Ngaihaki matungda lamjingba amadi thadoigi khamba thoibi jagoi sanaba kauthoragli. Makhoi ani tholakpada tilliba miyamdu ahauba khubaka loinana khuduna laurai. Tilliba miyam pumba stage mathakta lamjingba amadi thadoigi jagoida chagadabo makhai yengnei. Soniga chingkhaigasu machabu yengduna momonoi. Thoi aikhoi thoibagi thoibi sari angangse masak yam nungsiye fazai. Soni su momonok na yengi. Asine nonganbadagi thadoi na hairido nachanupana. Aikhoi thoibasa jagoi yam haye sumaina sadorakaniga khallude. Adubudi aigi chanidana. Soniga chingkhaigadu chepthaduna lona amuk machabu thagatpa wari sanari. Somda poirega Rosingasu machagi ningthibi maithong sathek uraga nungaijaba apenba haibadu oikre nokfe tawduna machabu yengi. Asumna ngahak leiraga function su loisilakli. Loisilakpada ngasaidagi tawkhriba utkriba mayamdugi winner lauthokpa haurakli. Mama mapa oiba kayana aigi icha winner oiramgadra khanna mangak thangatuna yengnari tanari. Third prize, second prize animak lauthokraba tungda haujikti first prize khata ngaisilakli. Mayam tumin leinei minute ani muk leiraga lauragli. Aikhoigi literary mitka mari leinana sinjariba competition asigi oina jagoida first prize asi Mr. Lamjingba amadi Miss Thadoigi khamba thoibi jagoi. Nakhoi ani stage taka khatuna prize si launaba ko sinjari. Lamjingbaga Thadoiga stage mathakta kakhalakpaduda tilliba miyamduna maikei khudingdagi ahauba khuba khurai. Machana first prize lauba tholakpada mama mapa singdu harauna momonok na yengzei. Asumna function su loisinkre maya mari thoknaragli. Roslyn machagi manangta changai. Thadoi mama sida laiye lao. Ichadi jagoi saba yam hairamina mama ga pabungadi ne ichagi jagoi da lukhrabani. Thadoi momonok na mama da yengai. Mama tu mana lamjingba. Roslyn lamjingba da amuk onsilai. Ichadi masak na masak phajariba khambada khamba male jagoi yam phajai. Ado noi mama hoi laktro. Lamjingba harauna khumai. Hoi mama lae aikoi pabung su lae. Adudi aikoi ga su khangnage kadai de leiramne. Mama ai kaurake mama hoi sida leiramuko. Lamjingba harauna prap chelai. Soni na di machadu kadom da chatkhraza no khanduna chingkai makoi ani changdana laidani yengi. Thoi angang do manungda di leihaudrabo phajana di yengabo. Hoi tamcha leihaudrae nubi machadu su leihaudiye. Hainari lamjingbana chelakpadu ure. Thoiba kaino chelaidubo tamna lau yadro tunine nangbo. Lamjingba sorga thabet holi. Babong turoye amta lao mama nangsu lao. Mama ga mapaga gi makutto paiduna chingi. Kaino mi thoiba nangna chingi siba tamna chatlasu yabasida. Mama yade thadoi hoigi mama hoida asde leihawe khangnaru laoba. Asumda makhoi ahumsu thadoi hoina leiba maikeida lai. Poireisu mama macha anigi manakta changai. Ichade ngasidi tasingna moirang thoibi male. Thadoi harauna momonoi. Pabwa phajabra lamjingbasu phajabra pabwa. Poirei noglai. Phajai khambasu phajai thoibisu phajaiye. Wari sanaringai lamjingba prap changai. Mama pabwa thadoi aikoi pabunga mama ga ne tu. Roslyn poirei amuktada chak manana onthorai. Chingkai ga Roslyn ga anisu tapna thanglamba khongthangdu chap lepi. Makhoi animak angakwa fangna mamit kuptana yengnei. Thadoi mapabungda illi. Pabwa kawo khangnawa ba. Machagi wahi aduda machada amuk yengi. Aduga chingkaida mamit anidu chap chana yengi. Lamjingbana mapagi pocketagi phone du lauthokre. Thadoi lao photo nambige. Thadoi su harauna chenkre. Hoyai nangsu nambige ko. Makhoi mari tumina ngaihak leiraba tungda chingkaina tamna changsilai.
Sir, angakpa na thalaba punsisida ngasisu angakpa amamuk thengnarare. Punsigi pandam ama fanghawdabada punsigi lambi kangawnana amamba lambida chatluraba aigi punsibu pukchel chawraba sirna achumba afaba lambida pubire. Leiriba ahumdu chingkhaigi wadu tumina adumak tai. Kananasu wa ngangde amuk tapna makha tarai. Miyamgi hanggoinafam tukachafam oiramba aigi punsi lambine. Ngasidi sirgi thawjaldagi achumba maikaida mangal pibiduna mayamna nusibiba penbiba ngamle. Masina aigi kokpa ngamnaroidaba papse kharata oirabasu kokpire khallage. Poirei nganba chingkhaigi manakta changsilli. Poireina haujikti fataba wakhal thabak kayada kaukthoklo. Tungda lakadaba wakhanna nungaiba punsi mahing amada aikhoi puna hingminasi. Aina ngasi nangonda khuting thokli. Ngasidagi taw haida kaurage. Poireina yam chamna fana ulakpa maongduna chingkhaigi thamoida apenba haibadu oikhre. Chingkhai poiregi khutta hana paisilai aduga amu kanna konsilli. Ayam pele ai ngasidagi nungaibada nungaiba haibada oire sir. Poirei nganbasu chingkhaibu konsilli. Makhoi anigi matauda Soni amadi Roslyn mittagi pi sintharai haraubagi minok amaga loinana. Poirei chingkhaida tapna amuk hairai. Itaw punsise thajadaba kayana thalle. Ngasi aina haigadawriba wahaise thajadaba angakpa amadi oiba yai. Chingkhai ngakna yengai. Sir, kari karamba wafamno hekta haibiyo. Poirei momonokna makha tarai. Sir do korokano haibane itaw. Chingkhai momonokna khumai. Itaw. Poirei no fet tawraga makha tarai. Hai itaw amadi aigi thawai bem nakhoi ani gi haukraba punsigi wari pumba khangi. Chingkhai yam ngakna yengai. Roslyn su kari hairak toino khanbada ngakna mapuroibada yengi. Poirei mong hadana tamna makha tarai. Haukiba punsida ningamdaba pendaba kaya lairabasu haujikti pumnama kaukthokpiro. Itaw samasina chanaba chanadaba yaba yadaba ai kaisu khande. Aikhoigi imung anigi marise hena chesinaba. Poirei nganba lamjingbaga thadoigana photo namduna post tawriba aniduda amuk yengai. Aigi cha thadoise itawgi nama oina lausinbiro. Itawgi cha lamjingbase ai iyanu pa oijarage. Itaw moina manung matam chara kandane aikhoina makhoigi punsi anauba afaba nungaiba khongthang ama sembirase. Chingkhai poiregi waduda harauba nungaiba ani punsinkhre. Roslyn ga Soni ga su yengnaduna nofe tawrambadagi makhut paiduna konsilli. Chingkhai su poireibu konsilli. Itaw ai pele itaw na haibiriba wafamse ai azare itaw. Poirei nganba momonok na khumai. Yengnabadagi maruptagi itaw. Haujikna itawdagi iselibai. Mayamdu maithong makha lamna noi. Lamjingbaga thadoigasu changsilai. Lamjingbana mapabungda phone dubi. Pabo se phone se kadaida nong payoba. Aduga akhoi pula photo namse. Poirei nganba lamjingbabu manakta makhut paiduna konsilli. Ichana haiba chummi. Asuk nungaiba numisida kaudana memory oinaba photo amta namse. Manakta tanchana nupa ama lai. Poireina nupa dubu kausilli. Nanaw sidam talaune. Kay haige? Se group photo amta namao. Mayamdu pareng lepi. Thadoina Chingkhaiga Soniga gi anidugi mayaida. Lamjingbana Poireiga Roslynga anigi mayaida. Makhoi loina momonoi. Matang asida Khongthang hariba warisi loisinjari. Warisibu haubadagi loiba fauba tabiriba listener pumnamakpu thagatpu fongdokjari. Mathangda amu mayamgidamakta anauba wari ama puduna lakjage. Mayam pumnamakna ngaibiramo.